Omojumbe bw'ebunge ya South Mugirango Omosike Silvanus Osoro rituko ria rero nigo araa omorobori bw'okoenana gose bw'okoenekia chifomu chie chipasari gochia ase aborokigwa baria bagosoma ebirengo bia igoro. Gagokwana ime y'omochie o Nyamarambe, Omosike Osoro nigo aenekia buna baria bonsi banyare koba bagoichoria chifomu echio goetera ase enchera ya online nigo barachi konyora chipasari echio rioka gose chingaki banyare koba bakoenekia buna chifomu echi nchianyare koba chigoichorigwa buya. Constituencies ambazo zinafanya bursary online ni yetu hii ya South Mugirango. So tunaifanya siku moja iishe. And I want to assure even the comrades that are here na wazazi wao, kila mtoto ambaye aliweka application online, as long as umekuja verification unapata pesa, na hiyo pesa inaingia next week. Kila mtoto, all the checks ziko tayari zinangoja tu kuandika amount based on verification. Monday up to Friday pesa imeingia. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Igoro ya masomo yechicheki etwate kobashua igoro ye masomo siasa nero maete abanto batari kumanya especially about uh, siasa ya bursaries nkoyeroranda abanto bakorika ebinto koruma bakabarona igwa abana babateba ng'a manyete um, anga eh, chiconstituency ababunge baito ba Gusii anga naino mogoteba ng'a bono chibesa echi chionsi pi ng'a onye toigure esukuru gete constituency gete egoteba abanto bakare mia tano nainwe origie enchera abanto bakare mia tano. What I realized is this, every constituency ebwate a unique problem yaye, every constituency ere buna Kenya, Uganda nebwate emechando yaye, ebinto mbire otakore Uganda ogokora Kenya, ebinto mbire otakore Kenya Ogokora Tanzania gose abana baminto gaki. Why? Let me tell you, buna bono rero nkoenana tore chibursary gochia chi abana bae chi university, gochia chi university ne chi tertiary colleges in some constituencies and I'll be very specific, ng'o mbare bakoa korwa magega aria. You listen. In some constituencies, bono okonyora buna bono, and we were even debating na ababunge bande, some of us are yes mogorete ng'o omanyete kobi enchera gete iga, That constituency mbari koenda na university stu bursaries, they only give secondaries. So we can decide rero totebe ntori koenda na second eh, university, chibesa chionsi tobwate chie chibursary tiga toenane esecondary. That way we will affect some parents na abana bande bare chi university bataete nabarobwo chibursary. That is why I have said balancing those things is very unique, tokonyara, you cannot, kera omonto nabwate unique way emechando yaye. Tokorora ng'a momura omino ogorire moka momura omino ogorire esofa set nyomba, aye orengeretie ng'a mobwekaine, tekonyarekana. Tata tiga mbate buna bono chiconstituency chinde chianyorete chiministry chia education kare banyorete chipresident isato, bakagacha chisukuru chionsi batabwati chisukuru chinsaregete, chibesa chionsi tokonyora echireng'aine. Alafu omonto oyio onyora chibesa echiri konyora milioni mia moja nere onyora milioni mia moja. Kwanyora chiconstituency chiabe chiagachetwe kare. Bono egento batigareti, akabalance karia gaka agake bagotigara, babeka chikaburu, bakoorire. Bono chibesa chionsi chi'amaagacho, babeka chibasari.